Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa, kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Kelompok pemuda kampung, membuat orang tertawa, tak pernah lelah. Ayo. Capek Ya. Bang Bo. Ya elah, lemah bener sini. Preman Ih. apa banci sih? Ih, Geser ke sana dikit doang. Mana panas banget lagi. Ih. Berat banget. Udah lah, Ih, mana ayo ah, panas lemah banget bener. lagi Bang Bo. Ih, Ini ampun deh ah. Ih, capek Bang Bo. Bisa ikut-ikutan lu dah. Tuh, udah. Ya elah. Gini nih. Panas banget tahu. Ih. Udah. Panas aku. Cowok dong. Kalau Ini angkat. udah cowok. Gini lah. Aduh, berat. Aduh, ini gimana sih? Ah, elah ini Ampun, ampun. udah ntar malam ini acara. Gue jadi ketularan ngondek nih sama dia nih, buset dah. Ini panggung miring begini lagi. Astagfirullahaladzim. Gerah, gerah. Udah deh. Ini kan tadi udah digeser. Udah cukup kali ya? Ini lagi kenapa panggung orang mati begini? Panggung yang gede kemana? Ini adanya. Aduh, Pada kepake semua. Gimana dong? puyeng dah gua dah. Lagian gimana sih Bang Bo? Acara udah ntar malam ini. Siap. Siap. Satpam setan, satpam. Situasi aman terkendali untuk hari ini. Aman terkendali sih aman. Ih, gimana urusannya panggung begini? Ah, Gimana abang-abang ini? Udah siung pakai ini aja. Panas banget tahu. Ya ampun. Kan kita dari kemarin ini ngeset ini, ngeset itu, dipindahin sono, pindahin sini. Ah, Lu kagak elah. tahu sih. Ntar kan di sini ngeset drum, Gua bass, tadi ngangkat- keyboard, segala Gua tadi macam ngangkat-ngangkat alat musik. beginian. Panas-panas Yungki. Capek. Ini panggungnya mana lagi panggungnya? Baru tendanya doang beginian. Ntar kita pakai balai aja. Ya ampun. Lu kan nggak tahu kan lu turun dananya berapa? Kan dananya lumayan. Dana Kenapa mana? begini nih? Eh, gua dari tadi belum dapet dana. Setan lu ya. RT sama RW kemana? Tadi katanya ngasih Tadi kan makanan. dikirim. Ini es aja kagak ada es. Panas bener ini. Ya udah, ntar dulu dah, gua ke tempat RT dulu ya. Ini apa namanya? Udah, urusin dulu dah. Mana lu? Tempat RT dulu. Setan lu ya. Ih, Ini ngapa begini? ini traktor Ya, ya udah tolongin dah. Ya, tolongin ya. Tolong geser dong dikit, kurang mundur doang dikit ya. Terus gimana? Istirahat dulu, capek panas. Bocah udah pada beres belum ono? Buat 17-an besok. Keren juga gue ya. Iseng aja. Eh, Simpi. Apa Pak RT? Empi mau kemana? Depan. Mau ngapain? Ini Panas. nyiapin bahan buat makan. Bahan siapa? Panitia ntar. Eh, tapi panas kok terasa adem ya? Alah, Ya, karena neng gelis kan. ya elah Pak RT. Ingat tuh, umur udah tua, kelakuan masih kayak anak SMA. Buset. Kalau nggak gombal. Anak SMA. No, jenggot tuh pada putih. Tapi mesinnya masih keren. Alah, alah, mesin masih keren. Dibilanginnya, Mesin keren. Tapi kalau tekor mah sama aja Pak RT. Dibilanginnya ngegas ya kan. Eh, tapi kalau misalkan ada apa-apa, panggil abang ya. Ah, udah. Oke. Emang pergi Pak RT mah. Nggak ada kerjaan. Kerjanya nungguin janda lewat doang. Bye. Sebegitu. Ah, tapi emang tuh. Ah, gue lanjutin lagi dah. Besok gue samperin ke rumahnya. Oke. Aduh. Dana tinggal segini lagi, belum masuk lagi nih. Acara udah ntar malam. RT sama RW kemana ya? Di rumahnya nggak ada. Aduh. Ya Allah, mudah-mudahan acara jadi dah ntar malam dah. Nyari dana lagi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yung, Pak Pri. Ya, siap. Dirian aja, Yung. Iya, ini acara udah ntar malam ini. Eh, duduk, duduk, duduk. Oh, Acara udah ntar malam. Ini kita bere. Pak Pri mana? Duduk, Pak Pri. Ini aja lah ya. Aduh. Ini kan acara udah ntar malam nih, Pak RW nih. Ya. Cuma panggung ini belum jadi nih, masih begini. Oh, itu mah. Tenang aja, Yung. Kalau perjuangan itu mahal harganya. Ya, Ini- kalau Dana tuh. Waduh. Tuh tinggal segini nih. Kalau soal dana mah pinter-pinter panitia yang ngatur. Ya. Pusing ini urusan ini. Nih Yung, nih diperbaikin dulu Yung ya. Harus dirubah itu yang bener. Nanti baru kasihin ke kita lagi. Nah, anak-anak ini yang bikin emang ada kesalahan ini. Ada itu coba. Masa ditambahin donasi lagi buat kerupuk. Ya udah ntar kita perbaikin lah. Yang penting pokoknya saya minta kerjasamanya banget nih buat para petinggi, buat para donatur semua. Ntar malam acara. Jadi kalau misalnya ada keperluan apa-apa dari panitia, mohon bantuannya ya. Tenang aja Yung, aman aja Siap, kalau siap, gitu mah. Aman, Yung. Oke. Yaudah, kalau gitu Terima kasih, kita, terima kasih. Kita penuh ya. Siap. Oh, ketemu pejabat kelurahan dulu saya nih, Pak RW ya. Oke, siap. Ya. Hati-hati, Wek. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Nggak dana tinggal 300.000. Belum masuk lagi, panggung udah ntar malam. Alat belum di DP, panggung baru begini jadinya. Gila, iuran 17-an masa gini-gini doang nih hasilnya gue terima nih. Mana Bang ya? Emang gimana? Aduh, duh. Oh, tadi Emang gimana ya progresnya? kurang iurannya. Mending buat beli bensin kan Bang, kalau begitu kalau iurannya kurang mah. Iya. Emang tanggal 17 tuh tanggal berapa sih? 17 Agustusan tuh tanggal berapa sih? Gimana sih? Hari apa? Hari Agustus tuh Hari Senin. 17 ya. Aduh, Aduh, gimana lu? gimana dah? Emang hari apa? Hari Senin ya? Hari Senin. Sekarang hari apa nih? Ini hari apa ya? Sabtu Bang. Masih kurang berapa hari? 2 hari lagi nih berarti. Oh, dana udah kumpul berapa? Ya, gue baru dapat segini nih Bang hasilnya nih. Gimana itu? Kurang ceban doang kali itu. Kurang ceban ya berarti ya. Ya udah deh, Lalu tambahin lah. gue tambahin. Hah. Ah, panitianya gimana sih berantakan. Ya udah deh, ntar gue tambahin deh 10.000 ya kan? Tumben lu baik. Ya udah deh. Biasanya lu pelit bener. Ya, mau gimana lagi juga ikhlas agak ikhlas gua. Walah dul, dul. Ya, Ikhlasin aja dul. iyalah. Lu panas banget ya. Iya nih, Yung, udah nih udah gue Tegap, kenapa tegap? Jangan kayak gitu ah. Ini gue udah tegap. Aduh. Lu kan tampang sangar begini, preman masa begitu sih? Emang dari sononya begini. Aduh, udah beresin cepetan yuk ah. Udah capek Yongki. Ini Dari tadi pagi. Mana belengkok mana tahu nih ah, lu bingung. yang lain pada kemana sih? Nggak tahu. MP. Aduh. Jangan begitu tegap. Ini udah tegap. Dari mana? Nih, aku bawain makanan nih buat panitia-panitia yang dari tadi pagi udah teriak-teriakan. Mantap. Enak banget sih. Ih, Ah, masa? kamu kok cantik kayak begini sih? Kayak gimana sih? Apa Aduh. sih? Apa sih ininya rahasianya? Mau tahu rasanya Bang Gondil? Mau. Gampang. Apa tuh? Caranya tuh sabar ngadepin preman kampung kayak Bang Gondil. Wow. Aku kan premannya preman yang gimana gitu loh kan. Iya ya. Tegap, tegap. Depan cewek. Ya, aku Tuh, udah suruh tegap tahu. tuh. Suruh tegap. Iya. Itu apa? Maco, maco. Ini udah maco. Itu apa, Mpi? Minum. Wah. Bang Yongki Pas minum. banget kita haus. Biar nggak uring-uringan mulu. Minum, Bang. Terima kasih ya, Mpi. Air asin. Makasih, Mpi. Ih, sama-sama Bang Gondil. Kayaknya ada aroma-aroma gorengan deh itu. Nah, salah. Ah, apa itu? Tara. Wah, makarini. Ah, makarini tahu. Ngomong nggak? Mau dong. Makarini tahu. Enak Udah jangan kayak gitu ah, depan cewek kok gitu. Ini Jadi ikutan ngantuk gua. Udah maco. Terima kasih ya, Mpi ya. Oke. Bang, jangan kelamaan, nular. Iya. Udah ayo kerja lagi ah. Emang Mpi ya, ngomong. Udah kerja lagi jangan banyak ngomong ah. Bye. Makasih Mpi ya. Ya, Bang. Ya udah. Yuk, capek yuk. Mele, buset dah. Jatuh lagi. Lapor, lapor, lapor. Genting banget, pokoknya genting ini mah. Ada maling? Bukan. Itu siapa sih namanya dia? Aduh, aduh, waduh. Siapa yang benar? Waduh, siapa sih ya? Bisa terlupa lagi. Pak Apri, ngamuk-ngamuk dia tadi proposal lagi tembus-tembus. Waduh. Udah gitu ya kan. Pak RW Komo tadi ke warung, tapi kantongnya kelihatan tebel banget itu. Si Komo. Iya itu. Wah. Si Komo emang Curiga itu duit kas kayaknya itu. emang tuh licik banget tuh orang. Iya, emang begitu Kayak dia. mau sang bulan. Tadi pas masuk warung, kantongnya tebel bener ini. Wah, ini nggak bisa dibiarin nih. Harus ditindak Kita harus lanjutin. buru-buru dah. Buru-buru. Soalnya biar kagak keduluan dia. Kita kayaknya kudu sedikit nih. Ayo dah, ayo, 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 buru-buru. Waduh, Komo. Jadi gimana, Yong? Soal perihal itu dana Ya ini kita tinggal nunggu lagi dana tambahan lagi, we. Dana tambahan lagi. Ya, buat ngelunasin panggung juga kan, buat segala macem acara perlengkapan. Assalamualaikum. Pak RW. Ki. Ya, Pak. Halo. Jadi gimana? Pak RW, Yongki? Iya nih laporannya nih. Gini Pak Pri. Ini kan kita juga dana juga kurang. Iya. Terus? Jadi buat perlengkapan dan panggung juga, pelunasan panggung. Terus? Sound segala macem. Terus? Perlengkapan juga buat nanti malam juga ini masih kurang banyak. Saya sih nggak mau tahu, Yongki. Saya tunggu laporannya malam ini ya. Uang transparan sama kwitansi Yongki, RW. Ya, jadi kita lihat ini dana tidak dikorupsi Pak RW, jelas semuanya. Kan ini amanah nih Pak RW. Iya, udah. Iya. Udah tenang, tenang. Gitu. Tenang. Gimana mau tenang, we? Soal iuran nanti biar saya yang urus. Nanti malam biar saya audit semuanya. Bener tuh, we. Iya, tenang aja. Amanah nih Pak RW. Audit malam. Tumben Pak RW rajin. Biasanya kalau soal urusan uang kas, pulangnya beli bahan celana baru. Bener, we. Kagak, bohong. Itu warnanya masih mencilak bener. Jangan didengerin dia. Bohongan. Bener tuh, we. Bener. Kagak. Ah, yaudah kalau gitu kita Yaudah, Kak. ah, ini apa sih? Udah tenang, tenang, Pre, tenang, tenang. Cabut dulu, RW. Cabut ya. Yongki. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, gerah banget ih. Bang Bo, gerah. Kepe-kepe basah nih lepek. Cuma lagi panas hawanya, Dil. Kipasin dong. Bang Bo, ih. Emang yang bakar kipasin? Ih. Ini gimana dong nih kelanjutannya? Mau ikut lomba ini nggak? Makan karung? Aduh, makan karung. Yang kerenan dong. Makan balok kek. Bang Bo, ini kayaknya urusan buat 17-an nggak kelar-kelar nih. RT sama RW. Ah, gua mah nggak. RW setan emang. Nggak mau pusing lah, puyeng. Itu sebenarnya udah tahu. Apanya? Itu RW biasa ngintip duit. Ah, Emang ya? iya. Ah, udah bang gua. Yuk, kipasin gue yuk. Ini adu lah. Ah, iya. Ini adu ah. Aku nggak suka. Aduh lu ah. Enak, enak. Ya, Aduh, Bang Bo, Ya jadi jatuh Allah. begini. Ini lebay amat ini. Udah yuk. Yaudah dulu, satu, satu. Ini ya, enak, enak. Aduh, Aduh, kenapa Bang Yongki? ini acara udah besok. Dana belum kumpul. Aduh, kok bisa? Nggak tahu, kata Pak Apri itu udah cair. Cuma kata Pak RW ini beloman. Aduh, kacau tuh berarti Bang Yongki. Gimana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa ini? Tenang, tenang. Kayaknya pada pucat amat nih. Duh, kagak diminta juga bisa datang sendiri. Tenang aja. Kalau misalkan RT udah tampan ini datang, udah semua selesai masalah. Ah, jangan sok pahlawan ah. Ya, nggak percaya. RT. Wait. Tolongin saya Pak RT. Apa Acara udah besok. Cuma ini dana belum kumpul. Gimana ya? Gampang pokoknya masalah dana. Nanti gue yang ngatur semuanya. Oke? Ya nggak? Vi, Enggak. begitu dia kalau ditanyain. Males ah sama Pak RT. Ini gimana ya? Terus gimana kelanjutannya? Teh? Pokok gue sih curiga sama si Komo ya. Nah, Nanti itu. kita gini. Bener, tadi nih kita nih ya mau ke warung nih. Wah, wah nih, wah, Pak RT Komo lewat nih ya kan. Mau masuk warung, tapi kantongnya tebel banget itu. Aduh. Itu tuh. Curiga. Makanya gue baru datang ke sini. Kayak macem-macem di kampung Dia ini. udah kagak buset. ada di sini. Kudu ngelewatin tongkat sakti ini dulu nih kalau macem-macem. Kita yang lagi pusing, acara udah besok, dia enak-enakan. Iya, makanya nih curiga kita. Pokoknya nanti kalau si RW datang pakai tongkat sakti. Tenang aja, tongkat sakti ini bisa membasmi semua hama. Ya. Alah, tongkat sakti, tongkat tumpul nih mah. Gimana lu mau Tongkat siapa? tumpul. Iya iyalah, buat mukul siapa emang? Pak RW? Iya, Ya udah aku begitu. yang berani macam-macam dihukum wilayah saya nih. Pokoknya tapi kalau ini diem-diem dulu ya. Kita main cantik aja. Main cantik aja. Ya udah, diem diem. Main aku dong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, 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 sehat. Kan krim. Ada RT juga, ganteng juga RT. Ah, iya dong. Gimana, Teh? Ini nih. Gimana gimana? Jadi besok harus sukses acara ya kan. Tapi dana kurang Dananya mana nih? katanya. Dananya. Pak RW gimana nih? Soal dana ya, ada. Mari kita musyawarah dulu ya. Oke, boleh ya. Siap, kita musyawarah ya. Jelasin sekarang gimana? Apa musyawarah-musyawarah? Tuh, dompet di kantong Pak RT makin tebal udah kayak tisu. Oh iya no. Ah, tisu basah bentuknya begitu. Coba itu yang dari kemarin dari amplop pabrik tekstil keluarin. Kalau lagi jalan ketemu sama pejabat-pejabat ya kan buat ngasih itu kalau itu. Enak kan kalau ketemu pejabat mukanya buminya. Oh iya, betul, Masa betul. sih? Ya kan, ini kan partner saya ya kan. Iya. Saya ini kenalin ini Empi namanya. Oh ya. Pokoknya ini jatah RT. Oke, ya, pokoknya nanti kita gitu aja. Jadi gini, Pak RT, Pak RW, saya kan udah nyumbang gede. Kalau dananya nggak masuk, saya nggak mau lagi nyumbang Pak RT, Pak RW, ya kan? Betul. Karena percuma dong saya nyumbang gede, tapi panitianya nggak profesional. Buat apa gitu? Oke, intinya begini. Tadi RW juga udah mengumumkan nanti kita akan musyawarah, benar? Ya, benar. Ya, jadi warga-warga yang kerenku tenang aja, oke? Oke, Pak RT, Siap. Pak RW, Nanti tolong malam kita cari kumpul. solusinya ya. Ya, kita kumpul di balai warga ya. Oke, siap Pak RT, Pak RW. Musyawarah. Ayo, We. Ya. Oke deh. Baik, pamit Ya, gua pamit dulu ya. Ya udah, Pak Oke, RT. terima kasih. Ya, ya, RT. Makasih, Ya. Pak RW. Ya, makasih. Tenang. Ya. Ya. Assalamualaikum. Salam, Pak RT. Gimana itu, Bang? Terus gimana ini? Ya, duluan dah mau ke acara dangdut dulu noh. Ya, Mana? Hutan lu. acara dangdut. Kan gue duluan ya. Yuk. Oh, sini, ayo. Lah enak lu. Waduh, Waduh. kita lagi puyeng dia mau pada kemana? Makanya gue puyeng belum Gimana keluar ini. Mana ini? Ya, mana Yung? Saya sih masih tetap nunggu laporan dari situ, Yung. Buat dana kita. Iyalah. Biar saya bisa nyumbang lagi gitu. Kan Biar kudu jelas, gede. Yung. Kemarin kan saya sama si Rio kan udah dateng. Iya. Ya kan udah ngomong juga sama RW sama situ Dananya ya ini loh kan. dananya. Tapi nanti kita usahain lagi buat transparan segala macam semuanya pengeluaran dan pemasukan. Kalau Iya. seandainya memang ini kurang jelas di kepanitiaan, saya mohon maaf buat bapak-bapak yang udah menyumbang. Iya. Jadi nanti kejelasannya sama RT RW aja ya. Saya sih butuh kejujuran doang, Yung, gitu Iya. doang gitu loh. Siap. Biar kedepannya kan enak saya nyumbang juga. Siap. Mungkin lebih gede nanti ya kan. Iya benar. Oke. Kita langsung sana aja kali ya. Oke. Oke deh, kita susulin deh. Ya. Iya. Yuk. Ya. Oke deh. Weh, katanya di balai warga di sini. Tuh, apa di sini biasa bisa sambil ngopi-ngopi. Oh, iya. Itu mau ngemil ada, mau mie ada. Kamu siapa ini? Nyopo. Pak Alba. Lupa ya. Oh, lupa. Ya, kita sambil tunggu aja, kita musyawarah ya. Kali aja ada warga yang datang nanti ya. Tinggal pesan Pak lupa aja nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita bermusyawarah. RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh. Oke. Jadi gimana? Ya, jadi kita di sini aja dulu ya. Biar bisa sambil ngopi-ngopi konsumsi mah Ya. gampang nanti. Nah, Kopi mana, We? kopi ada tinggal, Pok. Kopi dong nih, Pak. Kopi ya. Berapa nih? Satu. Neng, ngopi. Enggak, aku es. Oh, es. Biar Kopi 4, esnya 1, Pok. Esnya panas dingin. Terus gimana, We? Jadi untuk masalah dana ini udah ada. Biar saya serahin. Serahinnya kemana? Pak RT ya? Boleh, Ke silakan. Pak RT aja. Eh. Ya. Jangan ke PRT. Ke panitia aja. Panitia, udah. Oke. Gitu. Ini semua saksi ya. Ini Iya. dana yang udah dikumpulkan masuk ke panitia Iya. 17 Agustus nanti. Oke, clear ya. Ya. Pokoknya musyawarah. Semuanya warga-warga kalau ada RT aman kan? Ya kan. Tolong dikondisikan dulu tuh. Yungki, isinya dicek dulu. Kenapa Betul. kagak? Tenang aja. Pokoknya semua dananya semua sudah dana situ. udah saya kasih ke sini semua. Bener Saya ya? ada kekurangan Amanah sedikit ya? saya tambahin semua. Benar ya? Ya. Oke. Ya. Benar ya, Oke. Yungki? Dah, itu aja. Aman. Yuk, Ya. kita lanjutkan aktivitas di sore hari ini. Bubar jalan. Ya, udah. Makasih ya, Pak RT, Pak Oke, RW. hei, kopinya belum pada diminum. Ah, ntar aja. Hah? Balik lagi lah. Sayang sayang. Ya. Jadi biar Makasih. sia-sia. Ya, RW ya. Makasih ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Ya, Bye makasih. Pak RT. Bye Pak RW. Mpi sini aja. Hah? Weh, gue cabut juga dah. Mau mandiin burung. Ya, Saya juga mandiin burung kali. burung apa tuh? Masih itu dia mandiin burung. Nemenin RW aja ntar. Ya, gue dulu deh. Eh, di mana nggak? Weh, Udah. Mau ngopi ini duluan dah. Ayo. Ah, gindang dulu dah. Ya. Ya. Ya, udah. Ya. Hati-hati. Ya, siap. Ya. Yuk. Ada orang. Mana ya? Pak RT, Pak RT, Pak RW. Kamu ya, nakal ya Pak RW. Kalau apa sih ini udah jenggotan, Eh, eh. Emang gue nggak tahu. Kamu kan suka ngelip duit gitu bu. Coba cek itu. Pesen Indomie dulu, pesen kopi apa gitu ya kan. Yang bayarin dia. Oh. Ah, ini ada sedikit. Eh, gimana ya? Tadi kan nggak kasih duit semuanya kan? Apa nih? Eh, nggak mungkin. Coba itu. Mana sih? Ih, Ada. keluarin dong. Keluarin apa? Ketahuan kan kamu, nggak boleh gitu Pak RW. Weh, weh. Eh, Weh, sorry. Kalau makan semangka, jangan langsung dilep. Nah. Belah-belah dulu bagi-bagi. Belah-belah. Jangan serakah. Ini Rakas iuran sih warga. kamu. Iuran warga saya amankan Iya. dulu sedikit. Amankan apa? Tadi kan Takutnya kamu sudah kalau kurang. memberikannya, ya kan? Ini pasti sisanya nih. Kan aku tahu, gue tahu RW. Oh, sama setan lo. Pokoknya jangan Weh, sering kayak weh. begini ya, W. Serakah bener lu, Weh. Eh, RW. Lu denger gak, W? Makan supro aja, setelah dulu. RW setan. Sebel deh. Ya bener lu. Pokoknya, Lumayan, Boy. ya, jangan begini-gini lagi. Malu sama warga lu. Ya. Tapi itu bagi dikit itu. Eh, bagi-bagi. Atu aja itu. Atu nomor. Bagi atu kan? Ya. Nih, gua bagi atu nih. Itu, Bu. Yuk, gua cabut ah. Nih, gua bagi atu. Ingat, Ini mau hitung itu. ingat lu mendingan sadar lu udah tua. Bagi atu deh. Udah tua lu sadar mendingan. Sadar. Jangan begitu. Sadar lu, sadar. Udah, Bagi jangan kayak gitu lagi, we. Gua serahin keluarga nih. Setan. minta dulu, minta. Udah, bayarin dulu. Buat bayar ini. Bodo amat. Ini siapa yang bayar gua kagak duit? Eh. Ini. Ya Allah. Jadi saya itu produk. Anu, kedua. Ah. Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang. Dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan. Suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda.